В імені Отця, а Сина, а Духа Святого. Kněz, buď z vami. Lubi bracia, lubi sestry, witam was na niedzielsku Bożą mšu. Dżęca, ceča, jutro na niedziela nosy rane waczonskie mieno jubilate Deo, kwalcze knieza šitke ludy. A nela dajo wszelakich ryczów, je to poprom samsny spił, kiż poszczym świecie w jutrnym czasu zaklinči Halleluja. To je tak rec ta dobyczerska hymna wszystkich chrześcijanów. A szojeny kotru rycz za maczonu masz, potom musz szudżom Bożą mšu sobu świecić. Halleluja ma samsny zmysł, a samsny zmysł we všich ryczach, we všich kulturach, a potom wiesz, jako chrześcijan, że ty szudżom doma. Na spoczatku Bożej mszy, co złopominajmy, a prosimy o Bożą smilność. Knieży Jezu Chryste, ty jesteś hordosnie zroła stanu, a nam puć do wiecznych jutro runał. Na tym puczu trzebamy Twoją pomoc, a tu z Tebi wołamy. Kyrie eleison. Knieży Jezu Chryste, ty jsi se narodził, żeby z nami dzielił radość a starość żywienia, a tu jeszcze prosimy. Christe, Christe eleison. Knieży Jezu Chryste, ty jsi nasazał winu całego świata, a każdego jednotlivého człowieka, a tu jsme stajnie zase znowa przeprosić. Kyrie, Kyrie eleison. Knieže, smil se nad nami, smívot na všetky naše rychy, zabychmy z čisté a správne utrobu osvědčili tule Božu mšu. Amen.
Modlíme sa. Bože, tvůj lud dneska zase obnoví a vomvodil jeho živenie. Nitko se radujeme, zasme děti Bože. Daj, abychom zbožní naději očakovali juno dzień zmartwychwstania przez naszego Knieza Jezu Chrysta, Twojego Syna, kiż jest Tobą żywa, kraluje po wieki na wieki. Słyszymy czytanie z apoštolskich skutków. Święty Piotr z jednaczami przed ludzi stupi, a swój wóz pozbienywszy porycza k nim. Mużojo żydowscy, a wszyscy obydleria Jeruzalema. Tole dajcie si prajć, a słyszcie moje słowa. Jezus Nazarecki by muž, od Boha obswieczony między wami z mocnymi skutkami, dziwami a znamieniami, kotryż je Bóg przez niego między wami skutkował, kajż sami wiecie. Toho po postajenej Bożej radzie a przedświadomości wam podatego, ste przez ruce bezbożników skrzyżowali a zmorili. Ale Bóg je jeho zbudził, bolostne suki smierče rozjazałszy, będzie niemożne, zoby moc smierče jeho dodržała. Przetoż Dawid prawi o nim, widziach knieza stajnie przed sobą, wundzie je przy mojej prawicy, zobych nie kapłał. Toho dla weseli so moja utroba, raduje so mój jazyk, a tyż moje ciało odpocznie w nadziei, dokelż nie ostajisz moją duszu pod ziemią, ani nie dopuścisz, zoby twój święty twacza nazonił. Woznamienił si mi pucze żywienia, a napełnisz mnie z radością przed swoim obliczem. Lubi bracia, smiem dre otvorene k wam rečeć o patriarchu Dawidzie. Wun je umrł albo pokowany, a jeho ro je mez nami hacz do dżęsniejszego dnia. Dokelž pak by wun profet a wiedzieše, zo je Bóg jemu z přísahu slubił, zo bude jeden z płodu jeho liczbu siedzieć na jeho tronie, je do przychoda ladajo praju, zostanie Chrystus z roa, zo ne ostane ani w podziemiu, zo ani jeho ciała nie doživí tłacza. Toho Jezusa je Bóg zbudził. My wszyscy sme svědci toho. Potom powyši jeho Boža prawica, a wun dostał od Otca slubenie Ducha Świętego. Toho wun wuliny, kajż wy nitko widzicie a słyszycie. Słyszeliśmy Słowo Boże. Halleluja, Halleluja, Halleluja. Halleluja,
a w utrobu nam zas Twoich słowo. Kněz buď s vámi. Svá sviatost činia po Janu. We wolnym czasu zjawił się Jezus zase swoim ucznikom przy Tiberiackim jeziorze. A on zjawił się takle. Bicho hromadže Simon Peter a Tomáš s příjmenem Dvojník a Natanael z Kány Galilejské a Zebedejovaj synaj a dvaj druhaj z jeho učeníků. Simon Peter jim prají, ja du ryby vojič. Oni jemu prají, ju punžeme s tobu. Vojinžechu a zastupichu do čoma, ale nepopadnechu w tutej nocy niczo. A gdyż ranie switasze, steje się Jezus przy brioze. Tola uczenicy nie spoznachu, że je to Jezus. A tu już praje im Jezus, dzieci macie ništo kjedzi? Oni odmówichu jemu nie. A on im rekne, ucisnče syć na prawu stronu czoma, a nawojicie ništo. A tu już się ucisnuchu, nie możachu pak ju hromady rybodla uczanyć. A uczenik, kotroż Jezus lubowaše praje Petry, to je kniez. Gdy Simon Peter zasłysza, że je to kniez, woblecze co zwierzchną drastu a skoczy do jezora. Druzy uczenicy szyjedzechu na czomie, a leczechu syć z rybami za sobą. Nie bychu menice daleko od kraja, jenoż na 200 wochci. A ustupiwszy na kraj, widzachu na ziemi żeliwe ulo, a rybu na nim leżo a klip. Jezus im praje, przyniescie ništo z tych rybów, które z czerunie popadnęli. Simon Peter postupi, a uczany syć na kraj. A ta by napijana ze 150 wielkimi rybami. A aczkolwiek by ich tylko nie roztorny so syć. Jezus im praje, pójdźcie snedać. Niech tu z uczniku nie zważy, co jego popraszeć, sztuty sy. Oni wiedziachu, że je to kniez. A Jezus przyjdzie za chleb, a rozda im, a runie tak też rybu. A to będzie trzeci raz, że się Jezus martwy stanuszy swoim ucznikom zjawi. Słyszeliśmy dobre poselstwo naszego knieza Jezu Chrysta. Lubi wosadni, lubi bracia, sotry kniezu. Na mnohých zabawnych zariadowaniach so używa dżęca jeszcze woblubowana ra quiz. Samo na krzyżackiej besadzie w Kruščicach je z dobrym waśniom takle ten wieczór ugotować. A kad češke drudite prašenja su, to možete posle čitać, o tym smo akle pisali poslem čitle. Quiz, to je najprej užadanje za voju. A wieso, możeš se potom ti blamować, jeli to ne wiesz, a potom rika, što ty nisi viđao? A tak to jo. Brat Zojarského biskupa Ipolta, to menice Pfarrer Michael Ipolt. Tun je samo na one mestno došel, gdjež možeš ten milijon dobuć.
Nic, dokiż jemu o peneze szło, ale on je co tak rec używać, tu ten medii, dokiż potaše hospozu. A woprawdzie z tymi, ja nie wiem, milion, albo 1,5 milion ludźmi, którzy to widzieli, się nanankawa. Kiedy się prawa, hej, ja tu dumać coś tam na fore czynić. Jeśli kwisowe praszenie jara czeszkie, potem nikt tu żadne odmów nie wie, potem te praszenie steje ostanie. A nikak podobnie to drugie też z tym kwisom żywienia. Tam masz te praszenia, na których husto dość odmów nie wiesz. Na przykład nozy so starostcza, gdyż oni telewizor zaswiecza, co to takie świadczyło. A kiedy dalej pójdzie z naszym światem. Aber budu zase stroby, prasza co koche. Když ma snad operację przed sobą. Aber budu mój partner mnie jeszcze lubować, gdyż budu ja stara, szyry. Budu ja moje dzieci, juno wam nie starać. Co będzie z mojej osadu? Gdyż ja nie mogę. Prasza co też nikogo szkoli stare fara. Żywienie drugi kaś kwiz z nielohkimi praszeniami. Zamože wiera prawie odpowiadać na palace praszenia naszego czasa. No wieso? Prawie wam źle. Sztuda hewak. A co je on zmusity dość, też odpowiadać, a samo tom kniezy Americe paroli dać, to może stanie zase nazonić. A to jest tak. So mamy takiego muža na czele. Ale żywy być z wiry, że nie ryka, że mamy na każdą praszę prawo odmowę parat. Na przykład po tragiskim niezbożu, co ty chrześcijan prasza czodla. A když masz potem jako duchowny tam przydwać, wiesz, że nie możesz przeco prawo albo przesvědčivú odmowę dać. Chrześcijan pak so rozeznawa od druhých, dokud on dále lada, hubšo lada. Najlepiej menence możesz ryczeć o tym, że si sam widział albo słyszał. A to dla co Jezus po jutrach przeco zase tym apostołom pokazał. Ja jestem żywy. A wyście moje świadcy. A tu te zetkania, co apostołów przemienili. A tu dla si prajchu, my nie możemy milczeć. My nie możemy zase ruczo iść, a ryby zapocząć wyjść. Nie, od jutro sem maja powiedzieć, że co widzieli a słyszeli. Wieso dobia z tym liczyć, że ludzie im nie wierzą, że praja, no hej, to jest kus plem, aber spintyzirowaki. Nadajcie, niedysza ewangelska biskopka Margot Kessmann, dżęca bo na tej pryduje nidzie w rozwozu. Ta pojedaše, że jest ona juno miła zabierać z jednym fararium ewangelskim jeza. Kiż był obwinowany, że je on kletku zneużywał. One duchowne je jutrońsku na Bożej służbie cele normalnie na kletku szło, każ każdą niedzielę. Ale potem, misto przydowania, jest tam zapoczął truwać, mokre. Syn ją szpiel dzierżał. A ludzie ladach o chore, kaj by rek, to ta nie może wolno być, że się je widzimy. A jakoby on hoto, one fraury im prajsze, když u dżęca domoj šinžiče, to prajče vašim ludziom, dżęca jest wasz frauer, nakliec se truwał. Wiesz, co będzie się stać? To nicht uwierzyć nigdzie. Dokiż to normalne nie. A takie so Jezus sobie mučenikam,
tež zešlo. Ty su oni was roastaninju rečeli, dokež to tež normalne ne. Tuto evangelski Pfarrer je svojich ľudí šokiroval, od nás to neby si nikto zvážil. Ale naj, za menša je on na nešto vážne pokazal. Svet Jezusovi treba veľa zmužitosće. Tedy a dženca tež. Und du bist auch prašenjam ľudí stajeć, a ty s tym ličić, so maja ľudia jo za kus plemplem, aber dokež oni im ne verja. Jutro ne Kristus treba svitko, ki žviconie a spravni reča, niš kaj agitatorio, aber kaj falšni profeča. Ja sam svojem času s šuleremi zvučoval, kak hodí so cuzemu cyrkej rozjasniča, što je tam nucka, to Pančice, kloštorska cyrkej boha. Nic te umieske hodnote, ale tu nabožne obsa, to, što je tam vidiš. Što to reka, ta vična lampa, a čula da ona črna, ja, nic zelena, aber žuta. Aber čula na tym, widzimy, nop na narodnych pomnikach te zemrydr abatisu. To pokazuje, że je živinie zakodne. A zoba człowieka jenož ostanie, štož ma wieczną hodnotu, a što drugie je fučikato, to nimo. W tym zmysle se ja pan turista rała prašenja staju. Što da je pan tam ten muž, Pančica, kloštorske crkve maja rjane voto, što nače pomocnikov nuze. A když ty tam s děčmi jdeš, oni všetci na jedno jinčko ladaja. Mene se na to sjato, když má svoje vou podpažu. To je horeka kunst. Tak, když to oni neznají z horrorfilmu. Podle nás pa to nie žane šerenio, ale živenie sviatoho Dionýzia, prvního biskupa Paríza. On je byl svědk jutronoho Kristusa. A on je tomu romskému sudníku, když ho zasudí, pravi, vy můžete mi tu hlavu odrubať, ja pa bude dále živý. A to je mene, ten sudník pravi, no jeli ty pan zase staneš, potom zase ty prúha preč, potom bude ja tvojim tamnym darič živenie. A legenda opisuje, że je on potem stanu, a ze svou, když se dále šel některé kilometry tam na té místno, když dženca z té círky Saint-Denis, kde jsou všice francúzci kráľovia pohrебаní. Tohle je on jeden z těch 14 pomocníků núze, a on o sebe pomá přečivo obolenám. To je jasné čudla. Aber spojedne što, tam sam testoval, što su šulere ještě vidjeli, od sakramenta pokuty. Aber poklaknenje sam małe činić před Bogom, reka, jo, šipo znač, jako kniec mojego živenja. Nie žana nábožná gymnastika, štož mu činimo u crkvi. A potom sam im praju, trude dobiš ti prajč, aber uznač, to ja ti ne vim. To nie žana hajmba. Nikto nima odbove nauči prašenja. Ladače brzo bude zase formovanie je u vasadže. Modostnica se davno na to šijotuje. Biskop je drbja modostem pravič, ja z vami liču. Kojže z vas je zamovite, abo zamovita za svoje živine. A zobe to derešlo, radživo. Zato ty trebeš je duchovný kapitál, s ktorým môžeš vykovať a nešto započeć. A tuto duchovný kapitál, to sú dary Sviatého Ducha. Dokud Sviatý Duch vedie, čekáš kompas, jeli sa jemu doveriš. Potom netraš po TikToka hľadať, što druze činia, alebo co rozsudža. Potom netrebaš tam sa hľadať, što ľubosť je. To môžete meniť potom tež do našich
knihu hľadať, napríklad do Jukata. Tam máš jednu kompetentnú odmovu, nic taký šnikšnak, kaj sa oni v médiách sa zjebí. A když si ty přibele čítania dá, môžete to tie digitálne ako app downloadovať. A potom by biskup doba prajč, tež Jezus z tobu líči. Sobie za nie osvědčil. Za to netraš perfektne buď. Netraš ho vidět. Trebaš jenož pomoc Ducha Sviatoho. Psycho cyrkve leží we utrobach a rukach našich młodych ludzi. A to są letzte widzę te krzyżowskie procesjony, a kilka młodych mu tam mamy. Potem jsem si pravil, musel netrebamo bojeć, bo přichod víry v našem kraju. Ale našim starým stane zase praju ve staroni, modlite se tež za mladžinu. Tukaj življenje dženca je vele bolje komplikovanejše, ač pred postavo 60 alebo 80 letami. Modlitva je najsilnejša moc křesťanov. A tohle je Sviata Augustín praju, čin, štož môžeš. A modliť sa o to, štož nemôžeš. A potom Bůh ti dá, za to môžeš. Amen. Slova staniny kníže, ty si příčina našeje víry a nádžia za živých a zemřelých. Tohle dovělivě prosíme. W naszym czasu trebamy w osobie zmužitosť wieru uznawać a dalej dawać. Tuż prosimy za starszych w swojbie, za dziedów a wołki, za wuczerki a wuczerjów nabożiny, za piestowarki a katechetów, za bychu ze słowem a skutkom za wieru świadczyli. Młodostni naszych wosadów so tu chwilu na sakrament firmowania przygotują. Prosimy za nich, za bychu wieru jako swój duchowny kapital k zmistrowaniu żywienia spoznali. Nie możą niczo czynić, praja mnozy ludzie ladają na wielkie problemy świata, na wojnu w Ukrainie a konflikty w mnogich krajach. Jako krzeszczan pak możesz przeco nešto czynić, z modleniem a woporom, z dobrym przykładem a też ze skutkom lubości, se hižo na pravém puču k lepšemu svete. Borzy witamy zase nowy miesiąc. Meja je w osobie Materi Božije wienowany miesiąc. Tohodla je dowierjamy nasze wosobinskie należności, ale też prost w cyrkwie a świata za pokoj między ludźmi a ludami. Największy problem naszych wosadów je falowacy duchowny dorost. Prosimy o młodych ludzi, którzy bychu Jezusa nasledowali jako miesznik albo riadnik, jako sotra albo brat w służbie za córki a świat. Jezusa slova staniny kníže, z tobou naše živiny bohatše a pisaniše, ale też płodniejsze a zbożonisze. Niech z Tobą kroczymy, budźcie szczytnego żywienia, Tebi budź jak akwawa, nitko abiki na wieki.
Modlitwcie za wszyscy, by co moja wasza podoba Boża, mocnemu Wodcy. Knieże, przyjmij dary wyskacie cyrkwie. Z jutrami se nas wulce zweselił. Durchdajte sztule radość dozrabić we wieczności. Przez Chrysta naszego Knieza. Kniez bądź z wami. Pospijmy w utroby. Dziękujmy za Kniezie naszemu Bogu. W prawdzie od nas prawne, zdobne a spomocne, za Tebie, Knieże, każdy czas, w sobie pak nitko, wyskaj odsławimy, gdyż pozwaprowane naszej trony jenio, Jezus Chrystus. Wundzie prawe jenio, katryż je zebrało rychy świata. Ze swojej śmierciu je naszą śmierć zniczył, a zmartwychwstanąwszy nam żywienie obnowił. To dla wyskażon świt we jutrnej radości, ale też niebieskie silności a angielskie mocy, Tebie piosenka wyśpiewają, Wоспитуją bez końca. Uprawdzie święty Syty Knieże, z prawom przykwali sza Twoja struba, przetrjeszcze swojego Syna naszego Knieza Jezu Chrysta z mocnym skutkowaniem Ducha Świętego, łażywiesz oswiecisz tysiąc świt, a gromadzice neprzestajnie swój lud, żeby se Twojemu mieniu czystywo powopował od słońca skadzenia, aż do jego kowania. Pokoneče Knieže, prosimy, posvěć tutaj naše daraj przez swojego Ducha, zabyś Ty bywaj czywo a krwi Twojego Syna, naszego Knieza Jezu Chrysta, kiż je nam poruczył, tute potaństwa świecić. W nocy, w której po śmierci budete zawątliw, dziękowasze se, czy żonowasze ją wamasze, a podają swoim buczobnikam prajo. Zmicze, a jeszcze šice gotovo. To je moje čivo, kotrež bude za vas podate. Taktéž zavodbaječi kiluch, džakovaše so, žonovaše a podajú svojim učobnikám prajo. Zmiče a píče šice z ňou. To je kiluch nová večná zakonia. Moja krv, kotráž bude za vás a za všetkých přelata
kładała Juricho, czyńczy to na mnie wspominają. To je potaństwo wiry. Wspominają tu już knieże na Twoja syna, waziwiamy ja was poszliwe cierpienie, ja hodosne zła stanienie do niebezpiecze, a czekamy do nich nie przyjdzie. Dziękuję, nie waprujemy, czy tutun żywe a święte bopo. Prosimy, czy zladuj na dar swojej cyrkwy, czym je waprowane Indio, przez któryś chcesz ty być ujednany. Żył nas, jest czył was krył swojego syna. Zabychmy ze duchom świętym napełnieni, byli jedno ciło, a jeden duch w Chrystusu. On niech z nas czyni Tebe wieczny dar, zabychmy zlubene dziedzictwo docpili z Twoimi wyzwolonymi, ze zbożnej knieżną Boga Rodzicielką Mariu, z Twoimi świętymi apostołami a zbożnymi matrami, wszymi świętymi, na które zastupno prostu się tego so przeco nadziejemy. Tutun wopony dar naszego wyjednania prosimy Cię, knieże, niech Ty pokoje a z pomożeniu szło świata skrócuj swoją cyrkę na jej putnikowaniu na ziemi we wierze a lubości. Skrócuj swojego służebnika naszego Bamża, Lea, naszego biskupa Heinricha a zgromadność biskupów ze všemi duchovnymi a ze svojim umoženim ludom. Uslyš mi v budce modlitwy, tutaj je svoje osady, które si tu zhromadžujú. Zjednoč ze sobou všetky svoje pozemí rozprojene dzieci. Spomni też na naszych zemrytych bratrów a sotry, a na všetkých, którzy su Tebi so spodobają z tutej czasności odeszli. Przyjmij ich do swojego królestwa. Tam będziemy z nimi tyśmy, tu co nadziejamy, żebyśmy z nimi Twoją krasność używali. O to Cię prosimy przez Chrysta, naszego Knieza, przez którego Ty święty wszystkie dobra dawasz. Przez Niego z Nim a w Nim dawasz Ci Boże wszechmocny Wódcy, w jednocie Ducha Świętego, wszak chwała, cześć, radość, wieki na wieki. Modlmy się, kaj się Kniez nas uczył. Ojcze nasz, iż w niebiesach, święco Twoje imię, przyjdź Twoje królestwo, stań się Twoja wola, kajż na niebiu, tak na ziemi. Wszedny chleb nasz daj nam dziś, ładaj nam nasze winy, my też ładamy swoim winnikam, a nie wiedz nas do zbytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże, od złego. Daj miły pokoj naszym dniom. Smil się nad nami, a pomaj nam, żebyśmy od rycha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniu wieści oczekowali zbożną nadzieję a przykład naszego zbożnika Jezu Chrysta. Jutro Jezus swoich uczniów z postrom pokoja zweselił, a tu już prosimy,
Neladaj na naše rychale na víru svoje církve, daj podsvojevali pokoj a jednotu, ki se živa a králuješ věky na věky. Pokoj knieza, buď stajně s vámi. Zgienia Boże, Umoż mi przez Zgienia Boże, Zgienia Boże, Liczy Jinio Boże, Gott zbiera rychy świata. Dobry zasób, Bojuc, Aliana Krajstwo, Augustrysa.
Chodzimy w obie. Kiedyś pan w obie chore na tabernaklaju. To nie gejsze. Strona 106 a 23. Modlimy się. Dżens z domoju domu. Modlimy się. Knieże Bożo, zladuj mile na swój lud, ze światym uprawieniem se nas obnowił. Daj, żebyśmy nie z przekrasnym czciwom, z martwych stanuszy, dojszli do wiecznego żywienia przez Chrysta naszego Knieża. Drugi kierlusz przywopkacie k naszym lumom budże 370. Proszę si modre czone albo biobancik k czysłu 370 styknąć. Dżęca ja zasadujmy niszpo z procesionem po kirchowie. Rožuc modlimy się Koščice punžele do piatka 18 wutoru pokutny Rožuc. Kemše we Dobrošicach su sredu 18 godzin, a we Worklicach štvrtk 18 godzin. We Worklicach wutoru wotnitka zasa 19 godzin, a tutun wutoru za nebo Joachima Čornaka z Worklic som Rožuc modli. Na niedzielach w jutrnym czasu zakończymy doponiejsze kemsze farskiej cyrkwi z procesjoną na kirchu. Hakle od wona krzyża sem so kunczne pożenowanie spości. Prenowoprańska wuczba, wutoru we wikarii niemska skupina. We Koščicach, Worklicach i wuczba po planie. Szulskie kemsze mamy w Koščicach sredu 15 godzin. Szkola dzieci zwuczuje wutoru 17 godzin na fary. Osadne przedstejczerstwo zetka so sredu 19 godzin. Osadna rada zetka so štvrtk 19 godzin.
Kolpinguce w Pančicach zetkaja so štvrtk večer 19.30 we swojej sydarni. Kczyńskie zrečenie piatk 19.45 na fary. Przychodną niedzielę je biskupska zbierka za wykupanie mieszników. Farskie biuro je wotnetka w utoru od 10 do 12, a czwartk od 15 godzin do 18 godzin otvorene. Sobotu na svedženju Sveta Marka otenže taj procesiona iz Farskije, kajšte iz Kloštorskije crkve rano 8. Boža mša v Kloštorskej crkvi je 9 godzin. Prosimy wierybych sobołaczy na procesionie obdzielić. Przychodną niedzielę 2 maj przeproszujemy utrobnie na ekumeniczny nyszpor. Zgromadnie z ewangelskiej osadu Smyczkicy jo we Farskiej Cyrkwi w Kroszczycach. Przyzamknie so besada przy Kowiu na farę. Nyszpor wobrowuj cyrkwinski kor. Za Kowie prosimy o pomoc. Lisčina za napieczenie tykanca za pomoc przyjoczyn a naliwaniu kowia leży we wyży. Prosimy o zapisanie hacz do wutory. Przychodną niedzielę są w Klosztorskiej Cyrkwi modlowskie godziny po zwuczonym waśniu. Nabożne prozninskie dny za dzieci. W Kroszczycach lica prosimy dzieci a pomocników so online przyzybić. Link namakače na osadnej homepage a wonka na plakače. We wikarii w Pančicach przyzybienia kaž dotal, formulare leża w Klosztorskiej Cyrkwi na zadnym blitku. Sakrament Świętomanżelstwa cytaj sobie zaudać, prosita wierybych o modlitwę przypowiadataj so trzeci raz. Jan Bryzan ze Smyczkica katolski, a Helena Heduškic Hore katolska wirowanie i sobotu wybaczeniu. Nitko po kemszach je procesjon, a na końcu procesjona prosimy tam przy Wolnym Krzyżu za naletną zbierku Charity. To je predejona była ta zbierka z tymi piksami, a to so dżęca zbiera przy dorejach, aber kaž nitko wonka potom przy Świętym Krzyżu. Prosimy was, tu zbierku też podpierać. Boże mszy, Punżelu za niebo Jana Krala Manżelsko Mariu z Nukenc, utoro za niebo Alojsa Weselu z Kruszczyc, sredu Szulskie Kemsze za niebo Lenua Jurija Szotu a syna Reinera z Horko, Sturt Nesużane Kemsze Piatk Wieczor za niebo Franca Noaka, Sotrolenu z Nowej Weski, kajšte za żywych a niebo i swojbnych. Sobotu wieczor za niebo dr Margit a Jana Żurka ze Zworklec. Przychodną niedzielę rańcze za niebo i swojby Szołczyc z Lena, a niemskie kemsze są za niebo Rezu a Michała Matyszka ze Horku. Przyjął wam szanowaną niedzielę.
Nasi Wortebrittig, Wutze nasch, ist в небесах. Tvoje mjeno, šinč Tvoje kraljestvo, stajn so Tvoja vola, rajš na nebi tak na zemi. Širne klip naš daj nam džens. Jako by ty spodobáme svojim díkám. Pane, veď nás do spytovania, ale umož nás od svého. Amen. Ova se Maria, dnes je z dobu žonvaná s nežunskými a žonvaný je tvojho života, Jezus, Sviata Maria, Matči Boža. Dnes buď s vami. Poženuj vás a škýtaj vašeho mocný Bohuc a Syn a Duch Sviaty. Žijte pokoju, halleluja. Witaj, Haluna. Witajcie o tym się.